Tsawra ai nu wa hpung masha, nu wa hpunau ni hpang de e ngwipyaw nga mu ga, ngu na shakram dat ai law. Anhte KBC Shamai Shatsai Sasana magam dap hte KBC Muna Kyit Hkai magam dap ni hku nna, ndai KBC Kachin page kaw na, yanam ta hta byin ai ali awaw ana ahkya law law kaw na, tuilun tukwi, ndai sai htaw, sai kayun hkum kahtet ai ana hte seng nna, nu wa ni hpang de e makawp maga na matu, byin wa yang sadi na matu, anhte tang madun dat mayu ga ai law. Ndai tuilun tukwi ngu ai ndai sai htaw hkum kahtet ndai ana gaw, anhte jigrawng kaw na byin ai re hpe anhte yawng chye saga ai re. Grau nna gaw ndai anhte Asia mung hte Latin America mung de e madung ndai gaw jahkrit shama ai, chyam bra ai ana hku na byin ai re. Dai kaw e anhte ya ndai sumla hkrung hta mu ai hte maren, ndai jigrawng kawa dat ai hte, ndai tuilun tukwi hpe byin shangun ai virus gaw anhte hkum a, ndai shan hpyi npu kaw na shan tsan ni de e, ndai chyam bra shang ai hpe e anhte mu lu na re ai. Dai kaw na anhte a ndai ntsin hkumhkrang kaw e ntsin ni hku na anhte ndai limb system hku na shang nna, nnan daw gaw, dai shi nga ai shara kaw sha, anhte hkum kaw na hkap gasat nna, dai kaw sha, anhte chyam bra ai lam byin ai re ai, ngu ai hpe chye lu ga ai. Rai timung, loi mi na wa hte gaw anhte ndai virus ndai hpan ndai gaw, sai lam de e shang nna, sai lam a magam bungli ni hpe e jahten kau ai, sai lam hpe e ja kau shangun ai, sai lam a shinggan de sai ni hpe e jahtaw shapru kayun ya lam ni byin ai majaw, ndai gaw grai ahkyak da nna gawn lajang ra ai ana hpan langai mi rai wa ai hpe e, anhte mungkan kaw na sawk sagawn da lam hpe e, anhte chye lu ga ai re. Ndai jigrawng kawa nna, ndai virus ana hpan gun ai jigrawng kaw na langai hpang langai htawt nna kawa ai rai yang, anhte grau nna chyam bra lawan nga ai hpe mung anhte chye lu ga ai. Ndai sai htaw sai kayun hkum kahtet ana, DHF, dengue hemorrhagic fever ngu nna anhte chye na lu ai. Ndai gaw anhte ginra hta e galoi mung shaning shagu laja lana byin ai ana hpan rai nga ai re. Ana byin ai npawt, ana mabyin npawt chyawm me gaw, anhte ndai virus a majaw, DHF virus, flavivirus ngu ai a majaw rai nna, shi gaw jigrawng, Aedes jigrawng hpan kawa ai kaw na byin ai chyam bra ai lam hpe anhte chye lu ga ai re. Ndai Aedes jigrawng gaw shani nhtoi ten hta kawa nna, hka san ai, hka tsawm ai kaw kraw ai re hpe e, anhte chye lu ga ai. Moi lai wa sai aten ni hta chyawm me gaw, ma kaji ni hta byin ai madung rai nna, ya gaw ma kaji ni hta sha n-ga, asak pang shagu hta byin ai lam hpe mung anhte mu lu chye lu ga ai. Ndai kaw e shi byin ai lam ni chyawm me gaw, tsang ra ai, n tsang ra ai, asak si hkrum ai du hkra tsang ra ai, ngu ai madang hpan amyu myu nga ai re ai. Dai kaw na, ana kumla hpan ni kaw e, hpa baw ni byin a ta, ngu, hkum kahtet ai hte, anhte ndai hpan jahku kaw na yawm htum hpan lahkawng ram byin yang gaw, ndai anhte ndai sai htaw sai kayun hkum kahtet ana re ai ngu hpe, anhte mai maram na, chye na mai nga ai re ai. Hkum kahtet nna baw machyi ai, hkum kahtet nna myi tum kata machyi ai lam ni byin ai, masum hta lasaw lasa machyi ai lam ni byin ai, mali hta n rut n ra hte hkri hkraw ni kaw e grai machyi ai lam ni byin ai re ai. Manga hta nampan hkyeng zawn anhte i, ndai nampan hkyeng byin ai, kru, ndai sai kayun ai lam ni byin ai re. Sai kayun ai ngu ai hta e, sai lam a shinggan kaw, hkumhkrang kata kaw kayun ai zawn, anhte mu lu ai hku na ladi, ndai n-gup hku na, na ni hku na kayun ai lam ni mung i nga ai re ai. Matut na sai jep yu ai shaloi gaw, anhte sai hpraw di n-gun grai yawm ai hpe e mu lu ai. Sai san n-gun yawm wa ai lam ni nga ai. Sai ge ai lam ni shadang grau tsaw wa ai, sai jep ai shaloi gaw, ndai lam masum hpe mung anhte mu lu chye ga ai re ai. Anhte tsang ra ai madang i, ndai sai htaw, sai kayun ai, hkum kahtet ai lam kaw na tsang ra ai madang gaw, nambat langai chyawm e gaw, nhtoi 3 ya hte nhtoi 5 ya, byin hpang ai kaw na 3 ya hte 5 ya lapran aja awa hkum kahtet nna, lang lata kahtep kawp mat ai lam re ai, lagaw lata ni katsi lagyi mat ai, salum kahprap ai lam ni byin chye ai re. Anhte ndai kaw e anhte chye na shut mai ai lam langai mi gaw, aw, ma ni machyi ai, grai kahtet ai kaw na, 4, 5 ya rai sai, kalang ta kawp mat ai, ya mai wa sai ngu di na anhte ndai hku myit mu tem si nga kau chye, dai gaw tsang ra ai re ai. Dai shaloi anhte hkum kawp mat ai rai yang, anhte ndai kalang ta kawp mat ai rai yang, anhte tsang ra lam hpe e chye lu ga ai re. Lahkawng hta, jahkring hkring madawn ai, ntsin hkanu ngu ga i, akyang re ntsin ni, hkanu hkanu re ntsin ni madawn ai lam ni byin ai. Masum hta, lusha n shang ai, yup shamwi ai lam ni byin ai. Mali hta, kan chyang sa ai lam ni, manga hta, wa uchyi hkan, dai shan kya ai shara hkan e sai pru ai lam ni byin chye ai hpe e anhte chye lu ga ai. Ndai gaw ana kumla ni re. Anhte ndai sai htaw hkum kahtet ai ndai သွေးလွန်တုပ်ကွေး byin ngut ai hpang e, ndai anhte ahkyeng hkyeng re teng pang nampan hpaw mat ai i, ndai gaw mai wa ai a kumla re ai ngu ai hpe ma anhte chye mai nga ai re. Dai re majaw, ndai သွေးလွန်တုပ်ကွေး ngu ai ndai anhte a sai htaw, sai kayun hkum kahtet ana a lam hpe anhte chye ngut ai hpang, hpa majaw byin ai ngu ai lam hpe mung anhte tsun dan mayu ga ai re ai. Ndai gaw anhte ji grawng a majaw ngu na anhte yawng chye na sai hte maren, ndai ji grawng a asak aprat hkrun lam ngu ga le i, ndai gaw e, ji grawng kaba gaw ndai ji grawng di di dat ai rai nga, ji grawng di di dat ai ngu ai hta e, anhte loi hkring kaning re shara kaw e di di ai ngu ai hpe chye lu na, dai kaw e anhte ndai latung shingtai prat hpe lai nna, ji grawng kaba ngu ai de e bai du wa ai. Ndai Aedes ji grawng ka gaw, hka san rawng ai shara a kata de na, ndai hka hte hkra ai kata de na gumba man kaw e, shara kaw e, hka hte yep re ai shara kaw a di di ai. Ji grawng di kaw nna latung shingtai tai ai hpang nhtoi 7 ya hte 10 ya grup yin hta kung ai ji grawng kaba byin wa ai re. Nang kaw e anhte Aedes ji grawng kaba bai na she kalang di yang 200 hte 300 di, dai ram lu di ai hpe e anhte chye lu ai. Dai kaw na, latung shingtai prat hpe 4, 5 ya lai nna, sak kung, kung ai, ndai ji grawng kaba tai wa lam hpe e anhte mu lu ga ai re. Aedes ji grawng ni gara hku hkai ai, gara hku kraw ai ngu ai a shara ni hpe mung anhte yu ga nga yang, nang hka san ni langai gaw anhte jai lang ai hka san ni, hka bang mazing da ai hka lawng, hka kawk ni kaw e re ngu ai hpe anhte chye lu ga ai re. Ndai zawn re ni yawng kaw e anhte ji grawng ndai kata de na man hka hte hkra ai kaw e shanhte di di ai lam hpe chye lu ga ai. Ndai anhte nta kaw lang ai jak rung jak rai ni a npu kaw hka ing ai bai na, lahkawng gaw marang hka ing mai ai, marang hka shang mai ai, anhte kabai kau sai arung arai ni kaw e, dai ji grawng ni kraw ai hpe anhte chye lu ai re. Dai sumla kaw mu hte maren, anhte taya dingsa, battery dingsa ni, anhte kawksing kawksang, anhte kabai kau ai arung arai ni kaw e, yanam ta hta hka shang nna ji grawng kraw mai ai lam ni hpe e anhte mu lu ga ai re ai. Dai masum ngu na hta gaw, marang hka ing ai, marang hka shang mai ai hpun kawa lami laman ni i, ndum ni kaw e re ai, ndai kaw e hpun du ni kaw e hka shang ai, kawa pawt ni, ndai anhte nhpan kawa hte kumda ni kaw e hka ing taw nga shara ni hpe e anhte mu lu na re ai. Ndai lam ni hku nna jighkrawng gaw kraw ai, hkai ai, law law byin wa ai re ai. Dai re majaw, jighkrawng law law anhte makau grup yin kaw e, gade nta kaw rai timung, law law nga ai. Dai re majaw, kaning rai anhte jighkrawng n kawa hkra, kaning rai nna tukwi n byin hkra nga na ngu ai shaloi gaw, nambat kaba langai hku na gaw jighkrawng ka n kawa hkra sadi na rai nna, nambat lahkawng hku na gaw jighkrawng ka hpe e anhte shamyit na ngu ndai ladat lahkawng pru wa ai re. Dai re majaw, jighkrawng ka n kawa hkra galaw ai shaloi gaw, anhte bu hpun palawng ni hpe shim lum hkra bu hpun sumraw ra ai, jighkrawng tsi ni hpe e chya ai, jighkrawng tsi shachyi na ndai shamawng ai i, matut na nta nhku, nta kata de nhtoi atsawm shang hkra galaw ai, chyinghka ni hpaw ai, nhtoi shang hkra jasan ai, dai lam ni galaw ai. Jighkrawng makawp sut ni hpe shakap da lam ni mai galaw nga ai. Galoi ten yup yup, shani mi yup, shana mi yup, ndai sut kata kaw sha yup ai lam ni anhte makawp maga mai ai. Galoi ten yup yup, sut kata kaw sha yup ai hku nna mung anhte jighkrawng kawa ai lam hpe e makawp maga mai ai. Nta makau grup yin hkyen jasan ai, jasan jaseng magam bungli ni hte anhte jighkrawng n kawa hkra anhte galaw mai nga ai re. Jighkrawng ka shamyit na matu gaw, jighkrawng ka shamyit na ngu ai hta anhte pyen hkawm lu sai kung ai jighkrawng ni hpe jasan shamyit na hta, latung shingtai madang kaw naw hkalung ai shaloi shamyit ai mahtang grau na tang du, grau na mai byin dik ai lam nga ai re. Dai re majaw, anhte ndai makawp maga ladat ni hta e, ladat 13 hku na anhte ka da ga ai. Nambat langai hku na anhte magap ai lam re ai. Jighkrawng n shang hkra, hka lawng hka yam ni hpe hkrak anhte magap ra ga ai re ai. Anhte lang ai arung arai ni hpe e hkrak sha ndai hku magap da nna, ndai hku n re ai le i, ndai gaw shut ai magap ai lam rai nna, ndai ma jaw ai hkrak sha anhte magap na, ndai gaw e muka hte magap da hpe anhte mu lu na re, magap da nga timung hka bai wa ing, dai hka ing ai kaw na jighkrawng mai kraw ai lam ni hpe, lahkawng hta e, anhte ru kau ai lam re ai, hka ni hpe galai kau ai, ru kau ai lam ni hpe e galaw ai re, galai kau nna, ndai atsawm sha masawp kashin kau ai lam ni hpe anhte galaw ra ai. Masum hta gaw dagawt ai ngu ai re. Ndai anhte aloi ali ru kau na hka mung taw ai zawn re ni rai yang gaw, anhte ru kau na lahpawt ai lam ni nga ai rai yang gaw, hka kata kaw e, ndai latung ni jighkrawng di ni hpe anhte hka jen hte dagawt kau ai ladat hpe tsun ai re. Mali hta gaw anhte tsi bang ai ladat rai nga ai. Tsi bang ai ngu ai hta ndai abik ngu ai, temephos ngu ai ndai anhte chemical i tsi lawm ai, ndai tsi makai ni hpe e anhte jai lang ai hka lawng hka yam ni hta e bang ai lam re. Ndai kaw e ndai tsi bang ai hte seng na loi mi tsun mayu ai, ndai tsi bang ai hta e abik hpe bang ga ai re. Abik ndai temephos gaw latung shingtai ni hpe si shangun ai rai nna, jighkrawng mayat ai lam hpe shingdang ai tsi re ai, tukwi byin ai lam hpe yawm shangun lu ai tsi rai nga ai re. Lahkawng hta abik tsi bang da ai hka hpe anhte mai jai lang ai, lu mai ai, masha hpe dingbai dingna n jaw ai. Masum hta abik tsi bang da ai hka hpe hti kau, galai kau ai lam jahkring hkring n galaw ra i, n galaw tim hpan n ra, dai kaw hka bai jat nna bai mai lang ai, hka yawm mat yang bai jat nna jai lang mai ai. Mali hta, ndai abik tsi kalang bang da ngut yang, shata lahkawng masum du hkra jai lang mai ai. Manga hta, jahkring hkring galai na yak ai, nlung hka lawng, yam bu di kaba ni, pung kaba ni kaw abik bang mai ai. Aloi ali hti kau mai ai, galai kau mai ai, wan ni, kawk ni, soi ni kaw e n bang ai, hkum pup nawng zawn re kaw ma n bang ai, hka htung ni, lui nga ai hka shi ni hta ma abik n bang ai, atsawm sha hkrak magap da ai overhead tanks ni kaw mung abik n bang ra ngu ai hpe e, anhte chye lu ga ai re. Manga hta, ndai jen kau ai i, anhte jai lang na hka hpe e, jen nna jai lang ra ai. Kru, hka ing mai ai arung arai ni hta e, jum ntsin shing rai jak sau ni jaw bang ai re, ndai anhte nta kaw e, ndai tinang galaw da, kagyin n lung hkra ngu nna galaw da, kawk kaw e hka ni rawng chye ai, dai hpe e jum ntsin ni, jak sau dingsa ni anhte bang da yang, jiggrawng n kraw ai ngu ai lam ni re ai. Bai na, sanit gaw, galoi ten yup yup anhte sut dun nna yup ra ai ngu ai rai nga ai. Matsat hta, anhte jai lang ai arung arai ni kaw na hka hpe galai ya lam re, anhte jai lang ai arung arai ni kaw na hka ni hpe e, mai byin yang, lahkawng masum ya na ai hpang kalang galai, kalang galai galaw ra. Jahku gaw hpaw ngu ai rai nga ai, ndai dum nta nhku kata nhtoi lu hkra hkawat chyinghka ni hpe anhte hpaw, nhtoi san shang hkra galaw ra ai re. Shi hta e, htu lup ngu ai re, ndai gaw anhte n jai lang sai arung arai ni, hka mai shang ai, mai ing ai ni hpe ga kata de e, htu lup bang ai ladat rai nga ai. 11 hta gaw jasan, jasan ngu nta grup yin nhku shinggan jasan jaseng ai rai nga ai. Ndai anhte grup yin kaw e, sumwup ni nga ai, nam htat ai lam ni n byin hkra jasan jaseng ai, kawut ai ngu ai gaw anhte jiggrawng tsi, kawut shamawng ai lam ni anhte galaw ai re ai. 13 hta e, latung shingtai sha ai hpan nga ni hpe e, bang na rem da lam re, grai kaba ai hka lawng ni htawk kau na matu yak ai ni rai yang gaw, anhte tsi bang mung, grai law bang ra ai zawn re ni kaw gaw, ndai latung shingtai ni sha ai hpan nga ni hpe bang ai lam hpe e tsun mayu ai re ai. Tsi gat ai, tsi wan hkut kawut shamawng ai hte seng na mung, loi mi anhte jawm chye na da ra na mai nga ai lam nga ai re. Ndai tsi wan hkut shamawng ai ngu ai gaw, ana byin ai masha hpe ndai kawa da ai jiggrawng ni kaga masha hpe bai kahtap kawa ai lam n byin hkra, makau grup yin mi ta 300 ram tsi hte kawut sat kau ai rai nga ai re. Ana n byin hkra makawp maga ai ladat n re ngu ai hpe, jiggrawng n nga hkra makawp maga ladat n re ngu ai hpe ma anhte chye da mai nga ai re. Tsi gat ai shaloi hkan sa ra lam ni, sadi ra lam ni mung law law nga ai re. Ndai tsi gat ai ngu ai gaw, anhte ndai masha langai ngai ndai သွေးလွန်တုပ်ကွေး ana byin sai nga yang, shi nga ai nta makau grup yin, shi hte ni nawn ai shara kaw e, ndai tsi hpe e kawut shamawng ai lam re ai. Ndai kaw e anhte jak hte tsi kawut shamawng ai lam gaw, manit 30 hte hkying hkum mi lapran nbung kaw e nga taw nga ai, ndai tsi hte kalang ta hkra ai jiggrawng ni hpe sha si shangun lu ai re majaw, ndai makawp maga lam mung re, hkying hkum mi na mat ai hpang e gaw, ndai tsi a, ndai atsam ni brai mat ai, bai na shi gaw latung shingtai ni hpe ma n sat ya lu. Dai re majaw, nkau mi anhte gaw tsi sa kawut ai, tsi kawut ya ai, makawp maga ai ngu ai hku na chye na da ai lam ni mung nga chye ai, dai hku n re ai, ya shi gaw သွေးလွန်တုပ်ကွေး ndai hkum kahtyet ai, sai htaw sai kayun ai ana byin ai teng sai nga yang, dai makau grup yin na jiggrawng ni hpe e anhte sat ai lam, shamyit ai lam sha re ai, ngu ai hpe ma tsun dan mayu ai. Sai htaw sai kayun hkum kahtyet ai byin ai machyi kumla ni nga ai rai yang, anhte ni nawn ai hkamja dap tsi gawk ni de e lawan dik ai hku na, shana, shalai, machyi masha hpe shadu ya ra ai re. Tinang hte makau grup yin hta jiggrawng kraw ai lam ni n nga hkra, anhte makau grup yin san seng sam pan lam hpe mung anhte n-gun dat ra, anhte mi tsun sai hte maren, bat mi hte shi ya laman hta e jiggrawng ni gaw kalang mi, kalang mi e kraw lu ai nga ai re majaw, mai byin yang, masum mali ya kaw kalang, masum mali ya kaw kalang ndai zawn re ni, ndai anhte makau grup yin kaw hka ing hka rawng mai ai zawn re ni hpe e jasan jaseng ai lam hpe e n-gun jawm dat let e makawp maga sa wa ga, ngu na ga saw mayu ai re. Grai chyeju kaba sai law.